Hey guys, welcome back for more Blue Reflection Second Light. So we're still in chapter 10 and we need to go around the school with Kokoro. So come on, let's go. Currently handling dangerous substances in the workroom. Do not enter. Please. Nanda soria? Itazura dougu no kaihatsu kana? あ、それだ。でも危険物って、勇気、こんな時に一体何をしてるんだ。お、ミオさんとウタさんだ。この教室も使うようになったのいつからだっけ。最初はレナちゃんたちとも一緒の教室で暮らしてたよね。ちゃんと出したものは片付けろって今以上に怒られてたよね。だね、懐かしいな。トーテムが一匹、トーテムが2匹。キララちゃん、その調子。どういうトレーニング。賑やかだね。本当に昔は廊下とか人気がなさすぎて怖いくらいだったのに、今は大抵誰かはいるもんね。いなくてもどこかから物音は聞こえるし。うんうん、安心安心。You know, seeing an empty hall, seeing an empty hallway like this, gives me a really strong urge to run down it. Don't do it. No running in the hallways. I know. I said now. What the hell is happening? It's just that you wouldn't normally see it so empty. I mean, I understand how you feel, but. Right? Soda! What if we announce it to everyone, like, hey, we're about to run. Please watch out. That'd be so lame. I don't want to run down the hall that bad. We probably shouldn't go in. でも禁止なんて言われたら気になるじゃん。ニトログリセリンって知ってる？え？すごく繊細な薬品で、ちょっとの衝撃で爆発しちゃうんだって。それを利用して作られたのがダイナマイト。もし今ここでハオちゃんがドアを開けて薬品が揺れちゃったら。ここでそのニトログリセリンってやつを作ってるの？さあ違うの？どうでしょう。いや、どうでしょうって。でも、もし本当だったら。戻ります。それでよし。レナさんだ。何してんの？これは、その研究用だよね。うん、サンプルに。なんか様子が変だな。まあいいか。なるほど、ここを目指してたんだね。うん、お気に入りの場所だし、特別な場所だから。そっか、ここで話してた時にココロトープが現れて、みんなが少しずつ
記憶を取り戻していって。雨漏り事件もあったね。懐かしい。資材探し大変だったよね。恥ずかしい思い出暴露大会とか。それは忘れよう。お互い。あとは学校魔改造計画、それもだいぶ進んだよね。そしたら新しい子がどんどん現れるようになって、こんな日常が続けばいいなって思うけど。気晴らしだよ。くっそー、やったな。あ、楽しそうなことしてる。暗くなっちゃったね。ねえ。あお、こっち来て。え？これって。A feast.Dude, there are a lot of them. That's not enough.遅くなっちゃったけど、みんなの歓迎会。最初からいる私たち3人で考えたんだ。そんな本当に開いてくれるなんて。有言実行ってやつよ。ご飯いっぱい作ったからいっぱい食べてね。やった。There are more than 10 girls there. That is not enough food. Oh my god! Hoya hoare! Mada mada aru kara, yukkuri tabete ne. Kokoro, kore sukkoku oishii. Ryori jouzu no Shio-chan kara, sonna koto itte moraeru nante.私こんな味出せないよ。今度作り方教えて。うん。こういうパーティー初めてだからちょっとドキドキする。私もです。何かルールとかあるんでしょうか。そんな細かいこと気にしなくていいんだよ。二人ともお客様なんだから。もちろんそこで何食べるか迷ってる二人もね。まんまとあの二人に乗せられちゃった。でもあなたの気持ちも伝わったわよ。ありがとう。はあ、お腹も落ち着いたことだし、ちょっとみんなと話してみようかな。また行こうね。Enjoy the welcoming party with everyone.Oh, she wants a piano? What? She wants a grand piano? Are you serious? Really delicious, my heart.確かにそうだが、技術点では志保の方が上なのでは？そういうことじゃなくて、もちろん心本人の腕もあるんだけど、人に作ってもらう料理は
自分では出せない美味しさがあると言いますか。私のお母さんもたまには他の人が作った料理食べたいって言ってたな。あ、それに近いかも。もしかして疲れてる？いえ、全然そんなこと。私も少しは料理できるし、いつでも変わるよ。キララもだいぶ上達したはず。料理以外の家事も手伝うからさ、ね。いえ、本当に大丈夫なんで。心配していただけるのは嬉しいんですけど、うん、私もたまには休んだ方がいいんでしょうか。3人はどう？楽しんでる？もちろん。はい。とっても。実は不安だったの。不安？うん、私たちみんなの中でもかなり後の方に来たでしょ。もうある程度関係ができてるみたいだったからさ、その中に馴染めてるのかなーって。でも今日こうやって歓迎会を開いてもらって実感したんです。あ、私たちはここにいていいんだって。そんなのとっくの前から。わかってる。でも証拠みたいなものが欲しかったのよ。本当に歓迎会を開いてもらってよかったです。うん、私も同じ気持ちだよ。みんなと一緒にいれてすごく楽しい。Who do I need to talk to next? Yuzu and Lime. こんな時に歓迎会を開くなんて、能天気というか、なんというか。そう言って、誰よりも楽しんでるじゃん。スエゼン食わぬわってやつよ。それ意味違くない？でもこんなあなたたちだからこそ期待してしまうのかもしれない。世界を元通りにできるって。ごめんね、歓迎会の時にする話じゃないよね。ううん、むしろ勇気が出た。こんな私たちだからきっと大丈夫。覚悟を決めなきゃ。Aren't we done? Wait. No, the workroom. With the OG tree. みんな喜んでくれてるみたいでよかったね。遅すぎって言われるかと思ったけど、そんなこともなかったし。よかった。ずっと気になってたもん。てか、リーダーなんだし、私が企画すべきだったよね。逆だよ。これまでたくさん頑張ってくれたんだから、あおちゃんはどっしり構えてればいいの。今だってすごい大変な状況でさ、神とかオリジンとか言われてもう頭パンク状態なわけだからこそ、こういう今だからこそみんなの時間があってもいいのかなって思ったんだ。そうそう、わからんもんはわからんのよ。だから私たちは生きたいように生きる、それだけ。勇気らしいや。ありがとう。じゃあお言葉に甘えさせてもらうね。はーい、皆さん、縁も竹縄ですが、
この辺で一旦締めさせてもらおうと思います。ねえ、こういう時って一本締め三本締め？いや、おじさんじゃないんだし、普通に挨拶でいいんじゃない？今日こうやって歓迎会を開いて、みんなとの思い出を振り返ってみて、本当にいろんなことがあったなと改めて思った次第であります。まだおじさんっぽいぞ。キララには言われたくない。どれもこれもかけがえのない思い出で、正直に言うとこのままみんなとずっと。でもいつかこの世界にも終わりが来る。それがいい結末にしろ悪い結末にしろね。終わり、私はいい結末にしたい。絶対に絶対にそうしたい。笑ってまたみんなで会えるように、私たちはできることを精一杯頑張りましょう。じゃあ次は青。え、今ので閉まってなかった？いや、やっぱここはリーダーに閉めてもらわないと。急に振られても。青ちゃん頑張れ。何話したらいいかは分かんないですけど、とりあえずみんなありがとう。ざっくりしすぎだよ。星崎さんらしいっちゃらしいのかもね。私たちも感謝してるよ、ここまでみんなを引っ張ってくれたこと。引っ張るだけじゃなくて、私たち一人一人のことを気遣ってくれてることもね。何かあった時に真っ先に励ましてくれるのも青ちゃんだよね。時には一緒にふざけてくれたりもする。青は優しい。はい、優しいです。こんな私にも仲間として接してくださいました。きっと誰よりもこの世界のこと、私たちのことを考えてくれているんですよね。どうせ今も悩んでるんでしょ。普段大雑把なくせに、そういうところだけ余計な気回すんだから。青ちゃんが選んだことなら私たち受け止めるよ。ちょっとどうしたの？みんな、これが言いたくて開いたとこもあるから、この歓迎会。そっか、私が悩んでることはみんなにバレバレだったんだ。だから心も一日中ずっと。そうだ、私は一人じゃない。悩んだらみんなと乗り越える。この世界でそれを教えてもらった。成功するかもわからない。だからって一人で考えてちゃダメなんだ。私にはみんながいる。みんな、明日改めて話したいことがある。うん、待ってる。青ちん、話を聞かせて。やっぱり私、みんなのことが好きだ。この世界の思い出はそれだけ私にとって特別なものになった。私はみんなを助けるために動きたい。それに何より私もみんなと一緒にいたい。だからみんなで助かるための作戦を考えた。作戦？
聞かせて。何を思いついたの？世界が滅ぶのはもう止められない。だから滅んだ後の世界を変える。後の世界？オリジンは世界を作り直そうとしてる。みんなはその崩壊に巻き込まれてしまった。ウタさん、そうだよね？はい、そうです。なら、その作り直される世界を元の世界と全く同じものにできればいいんだよ。そうすれば大切な人たちもいなくならない。元通りの日常に戻れる。灰が降らない世界で全く同じ人生が送れる？そう。これまでずっと再構築に逆らおうとしてきた。でもそれはできなかった。だから逆らわない。それを利用する形でみんなの日常を取り戻す。つまりこれはかつて敵だったウタさんがやろうとしてたこととほとんど一緒なんだよ。世界を理想の形に作り変える。ただし作り変えるのは元の世界と全く同じもの。ウタさんの理想の世界だとさすがに困っちゃうからね。なるほど、だいたいわかったけど、本当にそんなことできるの？それって要は神様にお願い事をしたら叶っちゃったくらいの奇跡じゃない？ウタちゃんがやろうとしたことを私たちがやったとして同じようにできるのかな？何一つ確実なことは言えない。それが難しいところだな。星崎さんはどうなるんですか？わかんない。だけどみんなが助かる可能性はある。私もみんなと一緒にいられるかもしれない。それが一番重要だと思ったから。星崎さん、ウタちんのやり方を踏襲するのは分かった。でも問題はどうやってオリジンに思いを届けるか。ユウキちゃんだ。え？私？ユウキちゃんは世界システムとのつながりがある。それを利用して思いを届けることができれば、もしかしたら。そっか、みんなの思いを一つにして送り出すことができれば。絶対に無理ではない。 1% でも 0.1% でも可能性はある。でも考えなきゃいけないこともある。まずうまくいっても新しい世界で同じ人生をたどるかどうかはわからないってこと。少なくとも灰がない世界になるわけだから、灰の影響を受けた人の人生は大きく変わるはず。そうだよね。あとこれはみんなの気持ちの問題でもあるけど、仮に元通りになるとしても一度消えて作り直した世界を同じものと思えるのか。今までの記憶も全部なくなってやり直しになる。そこに納得できるかどうかは人それぞれだと思う。平和に過ごせるならそれでいいって簡単に言えるものでもないからね。そして何より重要なこと、この作戦は一発勝負で後には引けないってこと。それでもこの可能性を信じるか。私は、
ここにいるだけでみんなを危険にさらす存在。ずっとそう思ってた。みんなは私を許して居場所をくれたけど、ずっとこのままじゃダメだって、私も何か役に立ちたいって思ってた。私は戦うこともできないから。でも、もし私がこの状況を抜け出す突破口になるなら、私は力になりたい。勇気、もうどうしようもないんですよね。新しく作り直すしかないんですよね。そうだね。消えてしまった世界を元に戻す方法は見つけられなかった。それなら私は再構築を望みます。たとえ全て忘れちゃっても。滅びゆく世界の中で今私がこうして生きているのは、いろんな人の思いが私を支えてくれているからだと思うんです。お父さんにお母さん、学校の友達、一緒に戦ったチームのみんな、思いは結ばれていくんです。人から人へ、過去から未来へ。たとえ雫世界でおばあちゃんになるまで生きていられたとしても、その後にはきっと何も残らないから。もらった思いだって消えてしまうから。思いのつながりが、みんなの思いが少しでも結ばれていく可能性があるなら、私は再構築にかけたい。私たちに許された最後の抗い、それが祈り、願い、強く何かを思うこと。私の時だってそうだった。雫世界はいつか消える。それまで何もせずに待つくらいなら、ユズは抗いたいって思うよ。バイムも同じ気持ち。ユウキちゃんを信じた。ウタちゃんを信じた。アオちゃんを信じた。みんなを信じてここまで来た。なら最後までそれをやり通すだけ。やろう。みんなの日常を取り戻すために。それじゃあ具体的にやることを説明するね。まず一つは、思いの力を送り届ける準備。みんなの思いを一つにしてオリジンに届けるための入り口を作る。そしてもう一つは、みんなのフラグメントの回収。残された全ての思いは新しい世界の礎になる。今からフラグメントを回収してしまっても大丈夫なの？うん、すぐに世界が壊れちゃうわけじゃないよ。しばらくは持つと思う。二つを同時に進めていこう。やると決めたらもうやりきるしかない。失敗することは考えたくないけど、いずれにせよこの世界で最後の作戦になる。みんな頑張ろう。Here we go. Okay. Gather everyone's fragments. Oh, we need to go back to each and every what do you call this? Each and every hardscape again? Okay. どこに行こうかな。How do we do this, by the way? What?Let me check. どこに行こうかな? Okay, let's check from Kokoro's
first. 出発ですね。 Maybe it's just a final layer, right? Oh, there we go. 気合よし、元気よし、勝てる。 So we're just gonna be like fighting bosses for sure. ドン、仕掛けます、せいや。I mean, it's good because they're gonna give us levels, right? I mean, that scene, or the scenes, man, it was so long. I thought we were gonna be like going to the final part already. I mean, how long the scenes were going, but we need to first gather every fragment again. Oh, it's the boss from the first time, it's the same.20 damage? Actual trash. Oh, he's gonna do it again, okay. But can we do it though?My combo is gone. Shit. Okay, he keeps spamming that attack.2,000. That's good. Okay, no scenes, we just need to get them. So this is... I will try to finish them all today. I mean, all of their fragments, we'll try to get it all. It's quite far though, yeah. The travel time, going each and every fragment. But the bosses are pretty easy. They're just much tankier, I guess.Than the first time we fought them, but the damage itself, not that much. I don't even know what difficulty I'm playing at. Like, I just play at normal. Every game, we just play at normal. But yeah, it's way too easy. But honestly, I'm glad it's way too easy. Like, I'm having fun. Like, it's... I don't really remember. Did we even pick a difficulty when we started? I don't know.We got a couple more. How many more? After this, it's Hinako, right? I'm tired.
Yeah, but as I said, it's okay that we're like backtracking like this. At least we get more levels before we go and face the actual final boss. But this is fine, no problem. Down. Jesus Christ. Yeah, they're just gonna be spamming their danger every single time. You did nothing. It's really hard to to counter. But the battle's too easy. Let's hope the game is a happy ending, right? Happy ending, please. Don't make it sad. Ooh. How is this gonna work? With Yuzu and Lime's hardscape, right? It might get tricky with Yuzu and Lime. Do we need to like do it all four, or is it just gonna be in the middle? Let's see. I don't want to skip the hardscapes. Let's just do it in order, because I might forget which hardscapes we did and not the ones we have done. It would be so badass though, for example, we had Uta as a playable character. Yeah, but they made her support. But then again, four characters is enough already, because we're not even using Hinako anymore. We're not using Kokoro. We're not using Rena. Excuse me, not four characters, I mean six characters. It's already enough. We have three playable plus one support. This dragon. Yes.
どう動こう。ほっ、行きましょう。The danger. I'll start my battle, okay? He hasn't transformed yet. His shield destroyed this thing, not even transformed. I didn't dodge it. If I dodged him, he would, like, I wouldn't have gotten hit. Nice, that's a lot of extra. It's basically the same animations for all the characters. They just get the fragments and they look at Ao and smile. Over the Hirahara sisters. Maybe both of them are gonna look at Ao at the same time. Yeah, but honestly, the game is very fun. I actually like it. Especially the battle system, it's very nice. One of the best from Gust, the developers. It's so fast-paced, very, very fast-paced. For story, there's a lot of, like, a lot of dialogue. But it's pretty cool. Not really boring. It's just okay for me. Maybe the ending will change my mind. But so far, it's just good. Lot of XP. It was 2,000 from the first boss. Now it's almost 4,000. Hirara. それじゃあ、行こうか。取っておこう。Oh my. Let's just skip this. I don't wanna battle normal enemies.I think we're done farming.
as we have a lot of items already, and we're not really dying or anything, so yeah, it's fine that we're not on the recommended levels for each, what do you call this, enemies. Probably the recommended level for the last one, for sure it's gonna be like 50 probably. ここにしよう。Four or five more? I don't really know. Depends on Ao's hardscape, right? But maybe Ao's hardscape is the way to the final enemy, right? Let's see. But yeah, at least we have four more. The Hiraharas, Yuki, Uta, and then Yuzu and Lime. That's my secret. You gotta put your hips into it. There was a fragment here. あそこを見て。記憶のかけら、これでお願い。
キラしてて綺麗だね。日和が楽しいのならよかった。ミオさんと海に来てたっぽいけど、あんまり笑う雰囲気じゃない。この記憶思い出した。お母さんがいなくなった後、二人で海に来た時の。そうだ、日和急に走ったら危な。日和待って、そのままじゃ海に。日和何してるの、全身ずぶ濡れじゃない。今日はお母さんが一緒じゃないから怒られないなって思って。お姉ちゃんも一緒にやろうよね。え、ひより、そうだった、私お姉ちゃんを誘って服を着たまま海に入ったんだっけ。楽しかったね、お姉ちゃん。お母さんがいない今しかできない悪いこといっぱいしようね。日和したわけじゃなくて、海に飛び込んで笑われただけ。ごめん、アオちゃん、私何か勘違いしてたみたいで。ううん、これだよ日和さん。え、前にも言ったけど、日和さんのこういうとこにみんな助けられてるんだよ。日和さんが日和さんらしくしてれば、それだけで元気をもらえる。これが答えなんだよ。青ちゃん、私が私らしくいれば。そっか、そうだよね。一生懸命頑張る、諦めない。そうすればどんなこともきっとうまくいく。私は未来を信じる。うん、信じよう。見たかった未来はきっと来る。私たちはどこまでだって進んでいける。アオちゃん、ここまで付き合ってくれてありがとう。今なんかすごくすっきりした気持ち。それにみんなを元気にする方法も分かったかも。こんなの見たらやることは一つだもんね。Okay, what is this scene? 冷たい。We're gonna be, we're fighting, we're looking for fragments. We're gonna have to go back again. Are you serious? こっちにまで水が飛んでる。こういうのもいいね。みんな笑ってくれてるね。だってこれめっちゃ楽しいもん。あおちゃんも笑顔だね。よかった、私あおちゃんのその顔が見たかったんだ。ひよりさん、あ、お姉ちゃん休憩しようとしてる。まだまだ休ませないぞ。
織さんがいるとみんなが笑顔になれる。どこまでもまっすぐで優しくて、それから強い心を持っている人。やっぱり日和さんは眩しいな。あれ、タオルがない。しまった、全部洗濯してたんだった。ごめんなさい、やっぱりもうちょっと考えて行動します。Okay. We were backtracking, man. Come on now. I mean, it was an okay scene, but now we have to go back again. ここにしよう。I have to go. よいしょっと。They want to make it longer. They're pushing it. よいしょっと。よいしょっと。Come here then. This dude is teasing. What the hell? We have Uta, Yuki, and Yuzu Lime, right? I think we'll do Yuzu Lime next time if we need to like kill the four others. Yeah, I'll just kill them off screen, four of them, then we'll fight the boss. Because that's how the boss appeared last time. Last time? I don't remember. We fought in a lot of enemies. I don't really remember anymore. We broke one. First time I think we finished with... Ow, yes. Well, look at the damage though. どうしよう。ウタ。
行きましょう。Uta is very far away. He's guarding this. We need to kill him. End up at level 46 after we finish all of this fragment. Here we go again. Kokoro lifting that up. You could just go over it. Why do you need to lift it up? The twins. Twin demons. And technically, the latest we defeated. Danger. They're finished, man. Look at this. Very strong. Okay, let's just go straight. I wonder how hard that last boss is. Is it
Gonna be like super, super, super strong. Or what? Let's see. Because by far, there was really no challenge anymore. Wait, what is this? We're gonna be fighting two of them? Hard to time the counter, honestly. Dodge is much easier. Attack. Okay, let me check Yuzu and Lime. If, like, we need to kill the others, then we'll do this in the next episode. Oh no, okay, we can just fight them. Okay. Straight to the point. She did it last. She leveled up last.
Okay, are we done now? Or. Oh, okay. We can build it now. So let's just build it in the next episode. Yes? Because we just did a lot of stuff and we'll probably get a lot of cutscenes again. So we'll just do that in the next episode. So I'm gonna see you then, guys. Bye-bye.